Raiboga aliutu dampao Tingwang tu dijiu thonne, paniaboga aliugu Liangmai Theologians YouTuber page haitu di dijiu thonne chiujiu leng kumbo pawan kawibo pikhaibo peng gasu. Iniu thainai dinrabo topic niu sai, malumbo mairuangga dekumbo malum mailo, or nang haise, i haise dekumbo malumbo mailo chiubo lamga poina dintao khaini-e. Agu personal experience gasu dintao khaine, iniu pa kalubo kasia, dao kalubo kasia, agu studies gasu study chiujiu dintao khaine. Haise, chamaina aliura chamaina khat thiubo saisuijiu aliura kawibo tura na masenne. Tingwang niu aliu ringtingga katisibo khangkhaibo, Tingwang gu miracles tura na masenne. Chiujiu mara thiuniu kiubo tingga, doctor niu wilu la mide chiubo tingga aliu Tingwang khuga khengthiubo tingga wikhaibo situ masenne. Chiujiu most of the time, kengmengna aliu Tingwang khugasu aleng, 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 aleng wirabo, aleng pi Tingwang niu kamkhai rabo kumbose aliu gu mindset haise keng bamme. Si mao makge, dekamlo sai Tingwang ra aliutu nkha khai rabo-e, Tingwang ra aliu leng pikhaibo ra wang-e. Siniu aliu kumbo lungchun phungbo tingga mao makge chiudi di dintao khainibo-e. Chiudi aliu haikumbo lungchun haise phunglujiu aliu Christian malum ringting haise lung-e sai, aliu gu malumga kasuaibo kasia wang suma chiubo makum bamme. Siniu haibo lamga haise poina dintao khaine chiubo-e. Jewish mainiu, tuhoi, Jehudi mainiu Egypt diga lungbambo tingga paliu haise kabang thiujiu lungbamniu-e. Paliutu mathad muijiu mathad le changam pi kamjiu kasuang dui padjiu chiura sak leng hajiu paliutu chawang haisiniu kam matadbo ringtingga haise paliu lungbamniu-e chiubo. Chiubo tingga paliu leng Messiah wangrabo-e chiubo tingga Messiah haise dekumbo Messiah lo chiusai paliuniu expect kathiubo sira haikumbo slavery gasu kabang thiubo lunlung gasu atu aliutu ranpad khai ngambo, jupad khai ngambo, aliu mariu chari kiubo tingga aliu mariu chari pikim khaibo Messiah haise tu paliu agun bamniu-e chiubo. Chiumaksai wibo chawang bambo, chawang suangdi tandiangbo chawang khat wangrabo tu paliu masenjiu, sikumbo mai wanglujiu political bondage gasu, slavery gasu paliutu ranpad khai ngambo gu machunse paliu phungbamniu-e. Chiusai paliu mipum leng, wirabo leng, mipumtu ranpad khai rabo situ paliu masenjiu lungbamniu-e. Chiubo tingga Tingwang niu, Tingwang gu plan kadad wangbo chiura ma, Tingwang gu plan ga twist khat wangbo chiubo si dechiulo chiusai Messiah khat lungwangbo tingga haise Bethlehem ga lungwang-e chiu Micah 5:2 ga aliu palo. Micah 5:2 ga phui tingga Bethlehem nangra Judah namdak gasu siamthubo-e chiu-e. Chiujiu haiga Bethlehem gasu lungwang-e chiu-e Messiah haise. Chiusai, City of David le chiu-e. City of David, David racham aliu phuikhe. David haise dechiubo mailo chiusai, pa haisira Samuel niu Jesse khuga wangbo tingga, panah khang chania katang haise majang paibo tingga, Jesse panai Samuel mikphuira aliu mikphui panai macham bamniu-e chiubo. Palun kawibo, pakhao kawibo, pumtan kabambo piu haise Tingwang niu kadasu ma chiujiu chawang le. Chiujiu, khangkha khangkha tu kupaibo tingga, simaidung ruang gase ha bamniu-e chiubo. Chiubo tingga aliu Bible phuikiu tingga Samuel niu de maniulo. Nanahmaidung haisi ronna ma chiu-e bambo. Bambo haisi ronna ma chiu-e chiu tingga Jesse niu khat bamkhai-e pa haisira mily gaopiu-e chiujiu din-e. Mily tu khon bamme chiu-e. Chiusai shepherd. Haise shepherd mily khonmaidung haisira Israel gu history ga phuibo tingga paliu haira nuan phungmai-e chiu-e. Nuanmai-e chiu-e. Chiujiu paliu haira kataniabo mai-e chiu-e. Chiujiu paliu haira mainiu majang kamakbo, mainiu phui kalakbo, lung kalakmai, magenthiumai, or aga katiumai-e chiujiu haibo shepherd dung haisitu chiujiu din bamniu-e. Chiusai tuhoi haikumbo shepherd khat thiubo, aga katiubo, or nuan phung-e chiubo, lungchun phungbo kiriang gasu, or Tingwang niu kada-e. Sibo ronna makjiu, sikumbo pakiriang gasu tadi na kachangbo mily khon bambo piu David haisitu Tingwang niu kada-e chiubo. Chiusai David ra pakhao kawibo makge chiubo se aliu ngao-e. Chiusai chamai gu lungchun haisira tamme chiubo se aliu David gu mari gasu ngao-e. Sironna makjiu tuhoi aliu Bethlehem tu tadi phuilan khe. Bethlehem ganiu Messiah lungwang-e. Chiubo tingga Bethlehem haira small insignificant city chiu-e. Chiusai Jehudi mainiu expect thiu bamniubo se dechiulo chiusai tuhoi Jerusalem ga kaningting mai kengbo, significant kathiubo city khat or town khat haikumbo kadibo bam gasu Messiah haise wangrabo-e chiu paliu expect thiu bamniu-e chiubo. Chiudi Tingwang niu twist kam, Tingwang niu wakang kadad wangbo sira haikumbo paliu gu machun haise mao mide chiubo. Tingwang niu dechiulo chiusai Bethlehem siamtubo, insignificant chiusai mainiu pampang sikhai makbo, mainiu pampang visit thiukhai makbo, or chamai leng pageng wajiu phungwang makbo city khat bamsu ma chiujiu di lukhai-e. Chiujiu akumbo bam gasu mana wang-e. Bethlehem siamtubo nam bamniu tadi haironna makge. Tingwang niu kamkhai mibo se delo chiusai Bethlehem ga tadi pa haise khaoring kuang gasu, khaoring ky gasu mana wanglan ne chiubo Messiah haise tu. Chiubo tingga khaoring kuang haisira mai di tadni makge chiubo, nang di i di visit thiu kata tadwang ni makge chiu. Aitu lungkhai sai dechiu, iniu agu leader khat le chiujiu iniu lukhai ralo. I di khat di ngam makge chiubo. Machamme, haisiniu paliu gu machun haise Messiah niu akumbo khaoring kuang ga lungwangbo tingga, taji kawibo ga di lungwang ma, chaki kawibo ga di mainiu di welcome thiukhai ma. Haikumbo piu niu aliu khuga dechiujiu king thiu ngam lura, rawang dechiujiu thiu ngam luralo chiujiu paliuniu lu mi-e chiubo. Jehudi mai kasiamai. Thangna makge chiudi kasiamai se. Chiusai tuhoi kasiamai sira patu lukhai-e aliuniu sijiu bamme. Haikumbo lungchun phunglujiu Tingwang tu paliu expect thiu mibo peng gasu, paliu gu expectation ga kasuaibo wajiu wang-e, paliu gu malum ga kasuaibo wajiu wang-e. Sinai chamjiu tuhoi agu question iniu kalu maniu khai mibo, nang i thainai dechiujiu Tingwang tu malum bamlo. I kasuan mai-e, i kasa mai-e, i nuan mai-e, or aki khunra kasuan kasa mai-e, aki khunra khadi ha-e. Chiujiu nang nagu malum haise suan mijiu Tingwang tu sita mirama. Or Tingwang niu nangniu kakheng kathiubo ga, Tingwang niu pikhai makbo tingga, naleng wangtang makbo tingga, nang Tingwang tu malum ta mirama. Or arik kenboga exam thabo tingga, mai kumjiu i ningting makge, mai kumjiu i kamsi makge chiujiu akumbo lungchun phungbo peng gasu Tingwang tu nang malum mata mirama. Nagu malum haise tu pi suan kiu mirama, ha kiu mirama. Chiusai iniu dinkhai nibora delo chiusai Tingwang khugasu aliu expect kathiubo haise pi boundaries pi bamkhai mi mane, limit khat pi bamkhai mi mane. Tingwang niu nangniu expect thiubo tingga phui matingjiu phuibo gasu matingjiu wanglan rabo-e chiu kumbo expectation haise khai mi mane chiubo si dinkhai nibo-e. Wahina gasu anyhow, from anywhere Tingwang niu narathoi haise kengkak pikhai birabo-e, natu thinpiu rabo-e, atu thinpiu rabo-e, kikhun tu thinpiu rabo-e, akikhun hai pageng bamme, i di pageng bamme kumbo lungchun haise aliu phungke chiubo se dintao khai nibo-e. Saokum mai thainai, i hai pageng kahabo mai-e, ira ngam kalabo mai-e, ira mai kum makge kumbo lungchun phung-e chiusai Tingwang niu Bible ga dinkhai mibo ladkeng haise naleng thiujiu, aleng thiujiu i khai ni-e. Delo sai Tingwang niu din-e, paniu kasuan maitu, or kapang maitu kadabo-e de kamlo chiusai kaningting maitu pikam mangam khaira leng-e chiujiu Bible niu dinbo-e. Sijeng gasu aliu poi machang naga aliu malum dijiu aliu Tingwang tu malum raleng pageng bamme chiubo se dintao khai nibo-e. Chiukhai mai mathiuna riga Tingwang niu thoikhaibo thiu milo.